Hallo? Ja, point to. Tikilluangaaritsi. Borgmesterit erniinnarannguaq tikilluaqqussavagut, neriuppunga ukua nutserussutit atisimassagisi. Oqallinneq kalaallisut ingerlanneqartussaammat. Tikilluarujussuarusuppakka nunatta borgmesterii Stine Egede, Kommune Kujalleq, Charlotte Ludvigsen, Kommuneqarfik Sermersooq, Malik Berthelsen, Qeqqata Kommunia, Ane Hansen, Kommune Qeqertalik, taavalu Avannaata Kommuniani første viceborgmester Jens Ole Nathanielsen. Tikilluangaaritsi. Qujanaq. Massakkut ippassartuut saniatigut sammineqarsimasut apeqqutinik marlunnik tamarmik qanoruna, sananikuupput. Tusarusukkaluarpagut gruppi siullerminngaanniit meeqqat atuarfianni taakkua sammisaqartut apeqqutaat tusarusukkaluarpagut. Ja. Mikrofoni tunniunneqalerpoq. Apeqqutit marluk atuarsinnaagukkit ataatsikkut tunniutiinnarlugit. Aap, takuaa allatakka pinsimu tunniunnikuugakkit eqqaamasakka malillugit oqaatigiinnassavakka. Siulleq, apeqqut siulleq. Tassa paasisarput malillugu sinerissap ilaani ilinniartissaaleqisorujussuupput. Taanna apeqqutit siullertut perusupparput. Tassa borgmesterit ilinniartitsisussaaleqineq anigorniarlugu qanoq iliuuseqarsinnaappat, qanoq iliuuseqarusuppat. Taava aappaattut atuarfinni naammattoorneqartarput meeqqat ajornartorsiutilerujussuit imminnut tatigiunnaarnikuusut, qanoq iliorsinnaajunnaarnikuusut, angerlarsimaffimminngaanniit toqqissimananngitsumik misigisaqarsimanertut tunngavigalugu. Taava tamanna anigorniarlugu meeqqanut inuusuttunullu taakkununnga qanoq kommuni aamma iliuuseqarusuppat. Ja, qujanaq. Ilinniartitsisussaaleqineq. Qanoq iliuuseqarfigerusuppisiuk, kina oqaaseqaqqaarusuppa? Malik? Aap, nipeqarpugut aat. Ila. Aap, tassa isumaqarpunga nuna tamakkerlugu eqqarsaatigalugu ilinniartitsisussaaleqineq kisimi ajornartorsiutaanngitsoq. Tassa atorfiit assigiinngitsorpassuit aamma soorlu perorsaasut, socialrådgiverit, ilinniartitsisut allallu amigaatigivagut. Isumaqarpunga taanna ajornartorsiut nuna tamakkerlugu politikerit ilanngullugu eqqartortariaqaraat nunarput una qanoq ineriartortinneqarniartoq. Tassa ilinniartitsisussaaleqineq allallu aatsaannguaq taakkua atorfiit amigaatigineqartut taakkartukkakka amigaatigineqarnerupput tassani illoqarfinni mikinerusuni isorliunerusunilu immaqa illoqarfiit anginerusut Nuukkut Sisimiukkut tunniuttut taakkua ilinniartitsisunik ajornartorsiuteqarpallaanngillat. Qeqqata Kommunia eqqarsaatigissagaanni Maniitsumi ajornartorsiuterput annertunerujussuuvoq Sisimiunut sanilliullugu, taannalu immikkut qanoq iliuuseqarfiginiarlugu assersuutigiinnarlugu immikkut ajunngitsorsiaqartitsineq atuutilersinnikuugaluarparput, kisianni ulloq manna tikillugu taanna minnerpaamilluunniit iluaqutaanngitsutut oqaatigisariaqarpoq. Taamaammat ajornartorsiut taanna aaqqinneqassappat isumaqarpunga nuna tamakkerlugu politikkikkut qanoq aaqqinneqartariaqarnersoq aperisariaqartugullu nunarput una qanoq ineriartortinniaripput. Assersuutigiinnarlugu aningaasaqarnermut naalakkersuisoq ullaap tungaani saqqummiinermini oqariartuutigivaa nunatsinni pissutsit assigiinngitsut, inuit atugaat assigiinngitsut ilanngullugit eqqaamaneqartariaqartut. Taava kisianni taanna assigiinnginneq, naligiinnginneq annertusiartortoq nuna tamakkerlugu politikkikkut qanoq iliuuseqarfigineqarpa? Assersuutigiinnarlugu Nunatta Naatsorsueqqissaartarfianinngaanniit qanittumi saqqummiunneqarpoq nunatsinni sulisunut aningaasarsiat 7 milliardiusut 65 procentii Kommuneqarfik Sermersuumi aningaasarsiaritinneqartarput, tassa 4 milliardi tikillugit. Sinnimininnguit kommunit tamattaalluta agguarpagut, nersunarnerpaap Kommune Kujalleq, Kommune Qeqertalimmilu taakkunani procenti annikitsuararsuaq taakkununnga tuttarpoq, taakkuuppullu inuttussuseq eqqarsaatigalugu utoqqarnut aningaasartuuteqarnerpaasut agguaqatigiissillugu. Taamaammat isumaqarpunga ajornartorsiut taanna nuna tamakkerlugu politikerit arsaq tigusariaqaraat nunarput una qanoq ineriartortinneqarniartoq. Ja. Ja, Qeqertalimminngaanniit Ane Hansen. Tassa ilinniartitsisussaaleqineq ajornartorsiutitta ilagiinnerpaat, aamma uanga ajornartorsiutittaarusuppara qaammat naanerani akissarsiffimmi aamma ilinniartitsisorpassuit sulinngitsooraangatta taanna aamma ajornartorsiutaasarpoq uagutsinnut. Nunaqarfinni isorliunerusunnilu qanga ilinniartitsisut immikkut illoqartitaasaramik. Taanna atorunnariartornikuugami ukiut kingulliit. Tassa uagut eqqarsaatissiorutigivarput ineqarneq aamma pingaaruteqartorujussuummat ilinniartitsisunut. Taanna aamma immikkut sammisariaqaripput, tassa inigissaarneq aamma suliffimmut paarsinninneq pitsaasumik pingaaruteqartorujussuugami. Taanna sammisussaavarput ilanngullugu. Taava aamma ilinniartitsisussaaleqinermut tunngatillugu nunaqqatigut uagut immikkut iliuuseqarnikuupput soorlu GE-mi ilaasortat, Grønlands Erhvervimi immikkoortortaqarfik Aasianni immikkut iliuuseqarnikuuvoq assorujussuaq iluaqutigisatsinnik. Taakkua namminneq aamma meeraqartuugamik, taavalu meeqqatik soorunami meeqqat atuarfianni pitsaasumik atuartinneqarnissaat aamma soqutigigamikku, taanna qaammat naanerani ajornartorsiutikajaartarpoq pillugu imminnut neqeroorutiginikuupput. Taavalu suliffeqarfiit massakkut Aasianni immikkut tamarmik vagtiusarput qaammat sapaatip akunnikkaarlugu uagunarpoq, ila ullut arlaanni meeqqat ilinniartitsisuat atuanngitsuussappat, taava namminneq vikariullutik, taavalu vikariunerminni suliffeqarfitsik oqaluttuaralugu immaqalu suliffeqarfimminnut alakkaatillugit meeqqat. Taanna assorujussuaq nuannarineqarpoq meeqqanik, taavalu kajumilernermut aamma pitsaasumut iluaqutaasoq takusinnaavarput. Taava taassuma saniatigut lektiehjælp qanoq ilinniagasserinermi ima ikiortaasarput aamma, assut aamma nuannarineqartumik. Taava ingerlaqqinnikuupput aamma imaasillutik meeqqat ingammik nukappiaqqat naalasseriittut atuarusunngitsut suliffeqarfimminni misiliitillugit. Taava kingulliit oqaluttuarineqartut tusakkakka nuannarivakka nukappiaqqat atuariartortitassaanngitsut naalasseriingaaramik. Tassagooq ullaakkut arfineq-pingasunut takkuttarput matusinaanik utaqqisut suliartorlutik nuannarigaaramikku. Taanna assut aamma nuannerpoq. Taava aamma iliuuseqarnikuuvunga allamik, meeqqat atuarfii illoqarfimmiit tamarmik socialrådgiverilersorneqarnikuupput. Taakkulu aamma assorujussuaq iluaqutaapput, meeqqat atuarfiat inunnik isumaginnittoqarfillu siusinnerusukkut imminnut ungasittaramik suleqatigiinnatillu. Massakkut pinngitsooratik suleqatigiittussaatitaapput taavalu taakkua aamma meeqqat iluaqutigivaat. Tassa taanna siunnersuut meeqqat nammineq pilersinikuusaat Nakuusaaqqikkut UNICEF-ikkut suleqatigalugit aqqutigalugit ukiut tamaasa ataatsimiisinneqaraangamik siunnersuutinik kommuninut tunniunneqartarami. Tassuunaqqullugu taanna siunnersuut pissarsiarinikuuarput naammassinnikuullutigulu. Ja, qujanaq. Avannaata Kommuniani. Siullermik qujan maani periarfissaqartitaasinnaagatta. Aamma isumaqatigilluinnarpakka ukua borgmesterit marluk oqaatigisai. Nutaamik arlaatigut eqqarsartariaqarpugut, isumaqarpunga soorlu massakkut inissisimaffipput ilinniartitsisussaaleqineq aammalu oqaatigineqareersutut allatut atorfinnik amigaateqarneq, ilinniarsimasunik amigaateqarneq nunami tamani ajornartorsiutaavoq. Taamaammat iliuuserineqarsinnaasut aamma ilagaat misileraligaaq massakkut alimasissumik atuartitsineq. Taanna massakkut Avannaata Kommuniani misilerarparput, ingerlattarparput aamma tusakkakka malillugit iluatsittutut isiginiarneqarpoq. Aamma ukioq kingulleq Ilimanami ilinniarnertuunngorniartut siulleq nunatsinni naammassivoq. Soorlu tamakkua periarfissat nunagisoq qimannagu ilinniarsinnaanerit aamma ilinniartitsisussaaleqineq eqqarsaatigalugu tamakkua periarfissat eqqarsaatigineqarsinnaapput. Tassami imaappoq inuuneqartarpugut, inuuneqartarpugut qimariaannaasanngilarput aamma ilaatigut illoqarfipput imaluunniit sumiiffipput ilaqutaqarfipput. Tamakkua nunatsinni ajornartorsiutit aporfiginagit ilinniariarfiit kisiisa isumalluutiginagit kisianni nutaamik eqqarsartariaqarpugut. Taava tulliattut tassa sumiginnaaneruna ilaatigut takujuminaattartoq, qanorluunniit ilinniarsimassutsikkut immaqa pikkoritsigaluaraanni meeqqat sumiginnakkat ilaatigut toqqorternermikkut takujuminaallisarput, pissutigalugu naleqqussartaramik inuiaqatigiinnut takutikkusunnagu qanoq inissisimanertik. Taamaammat meerarpassuit immaqa ajornartorsiuteqarlutik atugaqartut angerlarsimaffimminninngaanniit takuneqanngitsoortarput ajoraluartumik. Pissutsit taamaapput. Tamatta taamaammat akisussaaffigilluinnarparput inuiaqatigiittut sumiginnaaneq. Taava taanna qanoq iliuuseqarfiginiarlugu, soorunami socialrådgiverit atuarfinni atorfeqartitsivugut aamma uagut, kisianni aamma ajornartorsiuteqarluta avannamut atorfeqartitserusukkaluarluta, taakkuupput ilaatigut aporfiusartut, ilaatigut isorliunerusunnik ingammik atorfinitsitserusukkaluarluni. Qujanarlu apeqquternissassuk. Ja. Tusatsiarpara ilinniartitsisut 300 amigaatigineqartut. Nutaamik eqqarsartariaqarpugut, Stine. Ja, siullermik aamma qujarusuppunga. Kan man høre? Qujarusuppunga aaqqissuisunut aamma ullut kingulliit saqqummiisunut, assorsuaq immersornarpoq. Taamaallaat amigaatigivakka maani nunatsinninngaanniit ilinniartut ukiut 20, 30 qaangiuppata nunatsinni siuttuusussat, soorlu Ilisimatusarfik, ilinniartitsisut assigisaallu amigaatigivakka maani. Neriuppunga siunissami eqqarsaatigineqallaqqullugu tamakkua. Taava apeqqut siulleq, ilinniartitsisunut amigaateqarneq Malip ersarissorujussuarmik oqaatigereermagu itisilerujussuassanngilara, kisianni Kujataani uagut misilittagaqarfigivarput, savaateqarfiit avinngarusimasuusut ungasissuminngaanniit ilinniartitsinermik aallaaveqartumik ilinniartitsineq aamma ajunngitsorujussuarnik inerneqartartoq. Taamaattumik massakkut Tele tusassinngornikoq, undskyld Christian, ima tusassinngornikoq, annertusaariarpat attaveqaatinik pitsaasunik qularutiginngilara siunissami, Malip oqarneratigut Nuummi illoqarfinnilu angisuuniipput ilinniartitsisut ilinniarluarsimasut, pikkorissullu ungasissuminngaanniit ilinniartitsineq siammarsinnaanissaanut nunat sinneranut aqqutissiuuttariaqarparput politikkikkut. Piviusoq tassaavoq nunatta sineriaani pingaartumik avinngarusimalaartuni sulisussarsiorneq sutigut tamatigut aamma ilinniartitsisuinnarniunngitsoq ajornartorsiutaavoq. Taamaattumik allatut ukiuni makkunani inunnik eqiterussinermi annertuumik pisoqarfiusumi allatut eqqarsartariaqalerpugut. Meeqqat angerlarsimaffittut ungasissorujussuarmik qimannagu angerlarsimallutik suli aamma nunaqarfimmiut eqqarsaatigalugit, tassami atuarfimmi aallartinnissaminnut periarfissaqarniassammata. Taanna tassunga killilaariarlugu, apeqqut siulleq, aappaalu uanga isumaqarpunga ataqatigiittorujussuusut. Meeqqat angerlarsimaffimmi toqqissisimanngitsut, massiv omsorgssvigt, taanna qallunaatut taama oqaatigineqartartoq, annertuumik sumiginnagaasut, imigassartorfimmiittut atornerluinerup silarsuaani alliartortut aammalu qanoq taava timikkut innarlerneqarsimasut, immaqa kinguaassiuutigut atornerlunneqarsimasut assigisaanillu meeraaraanerminninngaanniit alliartornerminnut toqqissillutik peroriartunngikkunik aamma atuarfimmi iserunik ilinniakkanik iioraasinnaanerat aseroreertarpoq amerlasuutigut, taakkuupput atuarfinni ajornartorsiutaarujorujussualertartut. Taavalu specialklassinik inissinneqartartut. Tassanilu aatsaannguaq eqqartuinitsinni aamma oqaatigineqartoq eqquuitsoq, specialklassit taava sumut annaasarpagut. Taamaattoq amerlasoorujussuit. Taamaattumik uanga isumaqarpunga, isumaqarluinnaqqissaarpunga eqqarsaatigut, politikkikkut allatulaaq eqqarsartariaqalersugut tassalu meeraaqqerivinni, meeqqerivinnilu sulisuvut ilinniarsimassutsikkut qaffattariaqalerpagut, taakkuupput illumi toqqavimmik suliaqarnitsinni suliaqartuusussat, siusinaarlutik meeqqanik ajornartorsiuteqartunik takunnissinnaasussat iliuuseqarnissamut kommunimut saaffiginnissinnaanermut piviusorsiortumik oqariartortussat meeqqanillu pisariaqartitsisunik nakkutiginnilluartussat. Taamaalilluta meeraaqqerivinni, meeqqerivinnilu taanna aaqqissinnaagutsigu. Taava meeqqat nukittunerusut piffissaagallartillugu ikiorneqarsimasut meeraaqqerivinni, meeqqerivinni atuarfinni isertalissapput, ilinniartitsisut nukissaqarlutik ilinniartitsisalissapput, psykologiisaarunnaarlutik, politiisaarunnaarlutik, ilaalu ilanngullugit. Taamaattumik uanga isumaqarluinnaqqissaarpunga taanna massakkut piffissanngortoq politikkikkut eqqarsaatigilluaqqissallugu. Qujanaq. Charlotte, tusarfigilaartigilissi? Ja. Tassa annertunerpaartaa Stine iserfiginiakkakka iserfigimmagit, kisianni ilanngullugu oqaatigerusuppara imminermini meeqqat atuarfianni inatsit ajoquteqanngilaq. Kisianni aamma ullumikkut takusinnaavarput inuusuttorpassuit atuarfimmut soqutiginninnerat illikariartorpoq, pissutigalugu ullumikkut social media atorlugu meeqqat annertoorsuarmik paasissutissanik ilinniarlutik pipput. Taamaattumik aamma ullumikkut atuartitseriaaserput qiviartariaqarparput qanoruna meerartatsinnut soqutiginarsinnaagipput, taakkua soqutigisaat aallaavigalugit. Aamma Tusassikkut eqqarsaatigalugu torrattorujussuuvoq, tassunga teknologi takutereerpaat siunissarigipput, aamma taassuma iluaniippoq, atuartitseriaasiup iluani qanoruna atorluarneqarniaripput. Kisianni aamma oqaatigerusuppara avinngarusimasuni inissisimasuni, soorlu assersuutigalugu naligiissitaaneq, assigiimmik periarfissaqartinneqarneq qiviassagutsigu, Tunumi maanilu kitaani Kangianilu pissutsit assigiinngitsorujussuupput, uagut unamminartoq annerpaartaa tassaavoq internettikkut arriitsoqarnera pissutigalugu Kangiani assigiimmik ima ilinniartissinnaannginnatsigit. Tassa taakkuuginnarpoq ilai assersuutigalugu ulluinnarni unamminarsinnaasut meeqqat ilinniartinneqarniarnerani. Taavalu Stinep iserfigisaanut tikissagukku ilinniartitsisussaaleqineq, taavalu aamma meeqqat ajornartorsiuteqartut eqqarsaatigalugit imminut atasorujussuuvoq angerlarsimaffimmi ajornartorsiutit taakkua piuneranik. Meeqqerivinni aallartittariaqarpugut, kisianni aamma aallartittariaqarpugut meeqqap naavaniinneraninngaanniit angajoqqaat, angajoqqaajunissaminnik akisussaaffimmillu tigusisinnaanissaannik tapersersorneqarnissaat. Angajoqqaat tassaapput taakkua angerlarsimaffimmi meeqqaminnik killigititanik qarminik ilitsersuussisussat, meeqqat ullaakkut makinnissaanut, akisussaaffimmik tigusinissaanut, ilinniakkerinissaanut, tassa taakkuupput toqqammaviliisussat. Taamaattumik aamma isumaqarpunga imminut ataqatigiissorujussuusut ilinniartitsisut soorunami artorsaannaavilluni suliguni, aamma soorunami sulinissaminnik kajumissusaa annikinnerusussaavoq. Taamaattumik aamma uagut aanitut oqarusuttunga, uagut aamma socialrådgivereqartippagut atuarfeqarfiit tamarmik, taavalu psykologeqartitsilluta Kangiani. Tassa taannaavoq ilinniartitsisup suliffini ilinniartitsinermut atussavaa socialrådgiverillu, taakkua meeqqat ajornartorsiuteqartut oqaloqatigissavai, ikorfartussavai angajoqqaat peqatigalugit. Aamma uaniippoq angajoqqaat artorsaateqartut, aamma taakkua ikiorserneqarnissaminnik periarfissaqartariaqarput. Taamaattumillu aamma familieklassit ilaqutariit ataatsimoorussillugu ilinniartitsinerit ikorfartorlugit, qanoruna meeqqat ikiorukku pitsaanerussavagut, immaqaluunniit angerlarsimaffimmi qanoq ajornartorsiuteqarpisi, qanoq ikiorserneqarsinnaavisi. Tassa taakkuupput imminut nipilersoqatigiittorujorujussuit aammalu meeqqat tamakkiisumik qitiutillugu ikiorserneqassappat. Kisianni ajoraluartumik uunga killittarpugut meeqqat specialklassinut inissinneqartariaqartarput. Specialklassiniilereeraangata ilaanni artorsalereertarpugut ikiorserneqarnissaanut, immaqaluunniit ersinngitsumik nappaateqarsimappata kingusinaartumillu tassami diagnoseqalerlutik. Tassa taanna siusinaartumik iliuuseqartarnissaq meeqqerivinninngaanniit, meeraaneraninngaanniit takunnissinnaaneq, meeqqanik atuaasinnaaneq ukua qanoruna inissisimasut. Taavalu oqaloqatigiinnikkut ikorfartuinik taakku anguneqarsinnaammata. Taamaattumik meeqqerivinninngaanniit sulisugut ilinniarsimasut aamma taanna ajornartorsiutaasorujussuuvoq sineriak tamakkerlugu. Borgmesteriusugut ataatsimoorfeqartarpugut, eqqartueqatigiittarpugut, pissutigalugu kommunimi sumiikkaluaruttaluunniit uku ajornartorsiutigigatsigit. Taamaattumik aamma meeqqerisunik ilinniarsimasunik amigaateqartorujussuuvoq, inatsisinni piumasaqaatigineqartuni ilinniarsimasut sulisussat naammassiniarnissatsinnut tamatta ajornartorsiuteqarpugut. Taamaattumik oqaloqatigiittarnikkut immitsinnut avitseqatigiittarnikkut aamma taakkua soorunami uagut siuttutut oqariartortariaqarpugut aamma innuttaasutsinnut meeqqanik paaqqutaarinnittussanik amigaateqarpugut. Qanoq taava pitsanngorsarsinnaarput. Najugaq imannagu ilinniarsinnaaneq piuvoq. Kisianni satellitsit assersuutigalugu ulluinnarniluunniit taakkua aporfiutillugit taava anguniagaq aamma angujuminaatsorujorujussuusarpoq. Ulloq naavillugu immaqa eqqartorsinnaagaluarparput tamanna. Kisianni ingerlaqqittariaqaratta apeqqutit suli gruppininngaanniit pingasuninngaanniit suli amigaateqaratta. Qamani Lille Salimiittut tusarfigerusukkaluarpagut, ja, Julia. Qujanaq. Tassa uagut una eqqartorparput takornariartitsinermi piujuartitsineq imatut isumaqartillugu soorlu aningaasarsiornikkut, inooqatigiinnikkut avatangiisitigut. Taava apeqqut siulleq unaavoq: Amerlanerusunik takornariaqalernissamut illoqarfinnit suut piareersaataassappat? Soorlu assersuutigalugu sanaartugassatigut. Taava apeqqut aappaat: Amerlanerusunik, utoqqatserpunga, aajuna aappaa. Takornariartitsinissami inatsisissami suut pingaarnerussappat? Soorlu una turismelov eqqartorneqartoq. Sutigut inatsisiliussuugut suna pillugu ilissi isumassinninngaanniit? Lige inden I svarer, det første spørgsmål, tror jeg, er identisk med et spørgsmål fra den gruppe, der talte om infrastruktur. Du var ordstyrer der, Tyt. Er det korrekt forstået? De minder enormt meget om hinanden. Vi diskuterede også rigtig meget, når de her lufthavne kommer, at det skal jo være hele Grønlands projekt, og det kommer til at betyde noget for hele Grønland. Så vores første spørgsmål, det var lige netop, hvilke investeringer er I klar til at lave i jeres by, for at infrastrukturen er klar i henhold til veje, kloaksystemer, byggearealer, arealer til hoteller, og hvad der nu ellers skal bruges, institutioner. Hvad er I klar til at lave? Kan I pege på en borgmester hver, som I helst vil have svar fra? Jeg tager Stine. Jens Ole? Ja. Du mener Jens Ole? Nå, Malik? Malik. Okay. Ja, jeg troede, det var Pelle stand-in her. Godt. Stine, taava siullermik, taava Malik. Ja. Aap, ja, apeqqummi qujanaq. Tassa takornariaqarnermut annertusaassagitta, ilumoorpoq uanga aamma taanna oqaatigerusuppara. Mittarfissuit nunatsinni sananeqartut, Qaqortumi mittarfissaq imaanngilaq Qaqortup kisimi pigissagaa. Nuummi mittarfissuaq Nuup kisimi pigisussaanngilaa. Qanorluunniit oqalukkaluarutta nunatsinnut tamarmut atugassat. Taamaattumik takornarissat amerlasoorsuullutik Nuummut tikikkunik aamma sinerissami siammarnissaat periarfissaqartariaqarpoq. Tassani attaveqaatit pitsaasuunissaat nunap iluani Qaqortumi mittarfik aamma atulerpat pisariaqartorujussuusoq. Taassuma saniatigut Qaqortumut tikippata aamma kommunip iluani, qanormaa siammarsinnaaneri imaassanngilaq Qaqortumi tamarsuarmik killittussat, taamaanngilaq, nunaqarfinni, illoqarfinnilu sanilitsinni talittarfiit massakkut ajornartorsiutigivagut. Pontonbroet tamakkua kommunip akisussaaffii, tamakkua ajornartorsiutigivagut, pitsaasunik, sanalluakkanik, atasinnaasunik, sikunut, anorersuarnullu atasinnaasunik pitsaasunik amigaateqaratta. Illoqarfinni aamma nunaqarfiit ilaanni talittarfiit naappallaarujussuarput, talittarfiillu nalunngilarput Naalakkersuisut akisussaaffiata iluaniittut. Taamaattumik annertungaatsiartorujussuarnik tamakkuninnga aamma suliassaqarpugut, anorersuartarfimmiuuvugut uagut Kujataani aasaagaluartorluunniit. Ukiut kingulliit inuppaalussuit staycation ingerlalluarmat, umiatsiaminnik namminneq angalasut misillerfigilluartarpaat Kujataani angalallutik qimaasariaqartaramik nunaqarfinni eqqissisimaarusukkaluarlutik. Ilaaluunniit tikikkunik utoqqartartut niuffissaqanngimmata aallaqqiinnartariaqartarput. Taava annertusaassagutta takornariaatigut Kujataa eqqarsaatigiinnarlugu 5000-iinnannguanilli ilassagutsigit, annertoorujussuarnik suliassaqarpugut, massakkut savaateqarfiit akornanni ukiorparujussuarni grusvejini taasakkugut annertusarnikorujussuupput. Kisianni suli taakku ilateqqittariaqarput, takornariaqarneq annertuumik pinngortissagutsigu. Assersuutiginnaavillugu Narsarsuaq massakkut ukiut qassit qaangiuppata mittarfittaa matusussaavoq. Kisianni Narsarsuaq periarfissagissaartorujussuummat takornariaqarnikkut, Narsarsuarminngaanniit ikaartarfik, ikaartarfiinnarluunniit taanna isumalerujussuaq. Massakkut Naalakkersuisunut oqaloqatiginninneq aallartereerpoq. Taamaammat ila tamakkuupput inerisagassavut. Kisianni sanioqqussinnaanngisagut tassa taakku talittarfiit isumalerujussuusussaapput, illoqarfimmut Qaqortumik timmisartut mippat, ingerlaqqittussat annertunerpaat imaatigoortussaagamik. Taamaattumik talittarfiit annertoorujussuarmik sammisariaqartussaassavagut. Aamma nunaminertat ungasinngitsukkut Qallunaat Nunaanni angalanitsinni paasisarput tassaavoq, suunilersortariaqalerparput nunarput, qanoruna atorusukkipput, takornarialeriffittut suut immikkoortissavagut, suut inuussutissarsiorfinnut atussavagut, suut nunap immikkoortortaa aatsitassarsiortunut inississavagut, suut savaateqarfiit ila. Tamakku assigiinngitsut suliassarpassuaqartussaassuugut. Ja, Malik, qanoq piareersarniarpisi ilissi? Aap, tassa uanga killormut taanna apeqqusaatikkusunneruara, apeqqutigerusunnerugaluarpara mittarfissuit naammassinissaannut, mittarfiliorfigineqartut avataaniittut qanoq ilanngullugit pilersaarusiorfigineqarniarpat maanngaanniit Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaaninngaanniit allaninngaanniillu. Tassami mittarfissuit sananeqarnissaat aalajangerneqarmatali allaanngilaq aatsaat mittarfiit taakku naammassippata nunarput imminermini pissanganartunngorlunilu soqutiginarcissasoq. Tassami mittarfissuit aalajangerneqarmatali oqalupput takornariarpassuaqalernissatsinnut piareersartariaqartugut. Kisianni mittarfeqalerneriinnaatigut nunarput pissanganarnerulernavianngilaq. Assersuutigiinnarlugu oqalupput Nuummi mittarfissaq naammassippanngooq takornariarpassuit tikeraarnissaannut piareersimasariaqarpugut. Kisianni eqqaamassavarput Nuummi mittarfissaq sananeqarnissaanut aalajangerneqarpoq amerlanerpaat Nuummukartarneri pissutigalugit imaanngitsoq Nuuk turisteqarfiummat. Turisteqarfiunnginnera tamatta immaqa isumaqatigiissutigisinnaavarput, tassami maani hoteliutillu unnuisarfiutillu tamarmik oqariartuutigivaat aasakkut juuniminngaanniit aggustimut hoteliutaa unnuisarfiutaat inoqarneq ajortoq. Taava uagut mittarfissualiorfiginiarneqartut avataani najugaqartuusugut, uaguulluni qanormita nuannertigissagaluarpa ilanngulluta pilerisaarutigineqartuugaluarutta, assersuutigiinnarlugu Kangerlussuaq nunatsinni takornariaqarnikkut annertunerpaat normu to-usoq, immaqalu sallussanngilanga oqaruma nunatsinni ineriartortitsivigissallugu periarfissagissaarnerpaaq, ataasinnguamilluunniit Nuumminngaanniit oqaluttuarineqarneq ajorpoq Kangerlussuaq qanoq periarfissagissaartiginersoq. Uffalu taannaasoq kisiartaalluni Sermersuarmut bussinik takornariarfiusinnaasoq umimmanniartitsiffigissallugu periarfissagissaarnerpaasoq, Kangerlussuup Sisimiulli akornanni nunataarujussuaq adventure tourisme eqqarsaatigalugu periarfissagissaarnerpaasoq, taakkunnguilluunniit qanoq periarfissagissaartigineri maanngaanniit oqaluttuarineqartartuuneq qanormita uaguulluni nuannertigalunilu siunissamut isumalluarnartigissagaluarpa. Tassami Nunatta Timmisartortitseqatigiiffia oqartarpoq mittarfissuit naammassippata Kangerlussuarmut ilaasussaqarpat Kangerlussualiarumaarpugut. Naak nalunngikkaluarlugu namminneq periarfissat qanoq annertutiginersut, qanormita nuannertigissagaluarpa Air Greenland ilanngullugu oqaluttuartuuguni, Kangerlussuarmi takuakku periarfissarpassuit qaaniaritsi, hoteliuteqarfimmisuulli, illuaqqiornissamisuulli, Kangerlussuaq aamma qanorli ilanngullugu ineriartortikkaluarunikku torrak. Apeqqutit aappaa aamma Juliami pinngitsooqinangatsigu, takornariartitsinermi inatsimmi suna pingaarnerpaasutut ilissi isigivisiuk ilanngunneqassasoq? Ja, isumaqarpunga takornarialerinermi massakkut ingerlataqartuusut nunatsinni qiviaraanni ilaatigut uagut Kujataani misilittakkagut tassaavoq takornariartitsisut atortussaatitik tamaavisa nassarlugit nunatsinnukartarneri. Ilaatigut allaat nerisassat ilanngullugit. Nunatsinni inuussutissarsiorneq nerisassagutsigu teqeqqut tamaasa ilanngullugit. Nunatsinni nerisassaativut råvarer, qanoq taasarpaat, tassami nerisassaatigut assigiinngitsorpassuit atorluarnerusariaqarparput. Nunatsinni neriniartarfippassuarni iserutta, nunatsinninngaanneersunik nerisassanik takusassaqanngilagut, peqqusiileqinartarpoq ilaanni avataaninngaanniit tikeraartoqarluni nerisikkusukkaluarlugu nammineq pigisatsinnik takussutissaqarnatik. Islandimiut Savalimmiormiut ilinniarfissarujorujussuupput tassuunaatigut. Isumaqarpunga inatsimmi tassani taakku eqqarsaatigineqartariaqartut pinngitsoornatik. Aammalu nunatsinni niuerfiit assigiinngitsut, qanoq taasarpaat, tassami assakaasumik kaaveqataanissaannik periarfissinnissaa taanna aamma eqqarsaatigineqartariaqartoq. Aani? Tassa takornariartitsinermi inatsit imarisassaattut kissaatiginartorujussuuvoq soorunami maani nunallit periarfissamik atuilluarsinnaanissaannut ersarittumik imaqarnissaa. Aamma kissaatiginartorujussuuvoq nunarput tamaat isigalugu kommunit tamarmik suleqatigiissutigisinnaasaannik aamma eqaattumik imaqarnissaa. Uagut soorlu massakkut Ilulissani mittarfissaq eqqarsaatigalugu, tassa mittarfiit Ilulissalluunniit uagut qangali ilaa unammilaartuaannartuusugut. Kisianni tassa taassuma mittarfiup imaalissinnikuuaatigut, qanoq. Allatut ajornaqaaq suleqatigiittariaqarpugut, qaaniaritsi sussuugut, suut periarfissat iluamik atorluarsinnaavagut. Taakkulu massakkut inerisarpagut, Kommune Qeqertalimmi suliffeqarfeeranngualiornikuugatta Qeqertalik Business Council sulisugissaartoq, siulersorisorissaartoq, tassa taanna nuannerutaa, taavalu taakkua imarsuarnik piumassutsimillu annertoorujussuarmik peqartut, aammalu suleqatigiinnissamik sanilitsinnut, aamma Qeqqata Kommunianut sulianik assigiinngitsunik aallartitsinikuusut. Tassa tamakkua periarfissat aningaasalersuisinnaanissamut aamma eqaattumik taassuma inatsit imaqarnissaa assorujussuaq uagutsinnut pingaaruteqarpoq. Aammalu soorlu atortorissaarutigissanermi assersuutigiinnarlugu uagut Qeqertalimmi, Kommune Qeqertalimmi anartarfeqarnermut tunngasut assigiinngitsorujussuarmik inissisimavugut, tamaasa misissornikuuagut illoqarfinni nunaqarfinnilu qanoq inissisimanerluta, taavalu ukiut 40 tulliuttuni planiliornikuuvugut aningaasaqassuserput aallaavigalugu anguniagaqarluta, taakku tamaavimmik pitsaasumik anartarfeqarnikkut aamma atugassaqartinneqalissasut. Tassuunakkulluunniit nunap naalakkersuinikkut qanoq piumassuseq annertunerusuppoq aamma angusassat qaninneerarsuusinnaagaluarput ukiut 40 uagut eqqartukkagut aningaasaqassuserput eqqarsaatigalugu. Qanillissinnaagaluaruni assorujussuaq nuannissagaluarpoq. Aamma periarfissat katunneqarsinnaasunut suleqatigiissinnaanermut pitsaasumik periarfissaqartitsisoq. Tyt, apeqqut siulleq akineqareermat apeqqutissat aappaat immaqa tusalaarutsigu. Ja, men det andet spørgsmål, det lægger sig faktisk lidt op af det første spørgsmål, for det var jo det her, hvad vil I gøre for at være klar på infrastrukturen? Og så er spørgsmålet i forbindelse med det, hvilke opgaver og forventninger har I til de her opgaver i forhold til erhvervslivet, og hvordan vil I understøtte jeres erhvervsliv, sådan at de kan være med til at lave de her infrastrukturinvesteringer? Er der nogen bestemt, du gerne vil have et svar fra? Jeg tænker, Anne skal have lov til at svare på den, fordi der er rigtig meget spændende. Prøv lige at gentage dit spørgsmål. Jeg kom ikke til at lytte. Inuussutissarsiortunik suna ilissi? I forhold til de investeringer, der skal laves i infrastruktur. Nu spurgte vi, hvad for nogle investeringer, hvad I var villige til at lave. Hvilke opgaver forventer I så af dem, at jeres erhvervsliv kan lave, og hvordan vil I understøtte erhvervslivet? Tassa ukiut marluk matuma siorna Qeqertalik Business Council pilersikkatsigu aningaasaliinikuuvugut ukiunut sisamanut tulliuttunut, neriulluta ukiut taakkua qaangiuppata suli annertunerusumik aningaasaqqissinnaalluta. Tassani neriuutigigatsigu kommunitta iluani aamma nunaqarfiit ilanngullugit angalajuminarsarneqarnissaat, Taanna suleqatigalugu angujumaaripput aamma soorlu talittarfiit eqqarsaatigalugit talikkuminarsaaneq aqqusinnigissarnikuuvugut kommunitsinni, illoqarfiit tamarmik, massakkut nunaqarfiit tullinnguuppagut aqqusinnigissaanissaq eqqarsaatigalugu. Aammalu tikikkuminarsaanerit soorlu illoqarfiit nunaqarfiillu tamarmik immikkut ilisarnaateqaramik, kinaassuseqaramik, taakkua kinaassusiisa pitsaanerulersinnissaat siunertaralugu aamma kommunitsinni, aammami kommunitsinniinnaanngitsoq, inuutissarsiortut peqataanissaat assorujussuaq ammaffigivarput. Aamma paasisinnaavara issannguaq ataatsimiisitsimmata Qeqertalik Business Councilikkut tusaasinnaavakka qujanartumik soqutigineqarluartoq, soorlu hoteliortitsinerit ingerlannissaanut aningaasaliiumaneq ukiut tallimat matuma siorna naleqqiullugu ammanerujussuuvoq, pissutigalugu Ilulissat mittarfia pilersinneqarpat ila Amerikaminngaanniit New Yorkiminngaanniit 4 timer, Københavnimiit 4 timer. Taakkua aqqutit pinngitsooratik inuppassuarni tikeraartitsinissamut periarfissiisussaagamik aammalu inuit massakkut takorusuttaqaraangamik akissugisaqarneq ajortut amerliartorput nunarsuarmi takusartakkagut malillugit. Taamaattumik periarfissat assigiinngitsut pitsanngorsaanissamut ammaneq taanna assorujussuaq tigulluarparput isumalluarfigalugulu. Aamma uagut tassuuna kommunimi soorlu kommunit pilersaarutit iluanni hoteligissaanermut tunngasut unnuisarfinnut allatullu takornariaqarnermut tunngasumik piorsaanissamik kommuneplanimik ersarittumik takusassaqalernissarput aamma kissaatigisorujussuarput sulissutigalugulu. Ja, Charlotte, inuussutissarsiortut suliassat suut kivissavaat, qanorlu tapersiiniarpisi ilissi? Ja, taakkua apeqqutit sisamat ataatsimoorullugu akerusuppakka. Massakkut nunarsuarmioqatigiippugut aamma tassuunartaatigut silaannaap allanngoriartornera ilutigalugu aamma nunarsuarmi isigineqaraluttuinnarpugut, allaat Donald Trumpip pisiariniaraluarmatigut tusaamasarujussuanngorneruvoq immaqa naluara taama taaseriarlugu. Kisianni oqaatiginiarpara nunarsuarmioqatitta assut isiginiartorujussuuaatigut. Taamaattumik aamma nunatut kommunitut maani ataatsimoorluta nunarput qanoq tunisassiariniarnerlugu aamma uani suleqatigiissutigisariaqarparput. Aap, uagut aasaanerani uagut takornariaqarfiunngilagut, kisianni ataatsimiittarfiuvoq immaqa taamatut oqaatigisinnaavara, tuiit pigaagut, vi har skuldrene. Taava ila taanna kommunitut tamatta suleqatigiissutigalugu taanna qanoq nunarput nittarsaanniaripput. Pissutigalugu assigiinngitsorujorujorujussuuvugut, assigiinngitsunik kultureqarpugut, assigiinngitsunik periuseqarpugut, qanoruna taava immitsinnut ikioqatigiilluta suleqatigiilluta tunisassiorsinnaasugut. Taanna aamma pikkoriffiginerusariaqarparput kommunit taakkuulluta ataatsimoorluta nunarput nittarsaanneqarnerani. Taava inatsisinnut tunngatillugu oqaatigerusuppara ukiorpassuarni suliffeqarfinnut aallarnisaaniat suliffeqarfiillu ingerlaartut ullumikkut ukiorpassuarni oqaatigisarput aporfippassuaqartarpoq. Suliffeqarfimmut aallartitsiniarluni ajornartorujussuusarpoq. Ilai aallartikkaluariarlutik matoqqiinnartariaqartarput. Soorunami uagut politikeritut kommunitut sinaaqqutissat taakkua ikorfartornissaannut nunaminertat assigiinngitsut suliarisussaavagut. Kisianni uanga isumaqarpunga apeqqut uaniittariaqartoq. Takornariaqarnikkut suliffeqarfinnut aallarnisaaniartut suunukua inatsisit ullumikkut pioreersut aporfigisaraat qanorlu eqaallisarneqarsinnaappat. Kisianni aamma oqariartuutigineqartoq isumaqatigivara aap maani nunatsinni suliffeqarfiit taakkua soorunami salliutinneqarsinnaapput. Kisianni taava unammilleqatigiinnerup isumaa. Ila nalunngilarput unammilleqatigiinneq piuleraangat akii innuttaasumik pitsaanerusoq piulertarput. Taamaattumik aamma uani apeqqut uaniippoq taava kinaana sullikkipput. Innuttaasorput imaluunniit suliffeqarfipput unammilleqatigiinneq atugassarititaasut. Taamaattumik assiliaq tamarmi uani qiviarneqartariaqarpoq. Taava uanga maani mittarfissuup tallineqarnissaanut eqqarsaatigalugu aamma Atlant Havnitaarnikuuvugut, Taamaattumik aamma taakkua illoqarfiup iluani atugassariititaasut unammilleqatigiinnerullu aqqani uagut aamma suleqataasariaqarpugut, suliffeqarfiit peqatigalugit, taakkuupput uagutsinnut siunnersuisussat, qanoruna taava killigititat pilersikkutsigit pitsaanerusassat. Takinerusinnaagaluarpoq. Ja, nej, jeg synes, det er sindssygt interessant nu, fordi på den ene side, så kan vi høre fra erhvervslivet, fra TYT og den arbejdsgruppe, der sidder og stiller spørgsmål til kommunerne og gerne efterlyser lidt samarbejde med kommunerne. Man kunne også kaste den tilbage. Christian, du var også, Christian Kielsen fra Grønlands Erhverv var også med i den infrastrukturgruppe, lagde jeg mærke til, da jeg lige stak hovedet indenfor. Det kunne jo også være erhvervslivet, der blev lidt klarere i mælet måske, og fortalte kommunerne, hvordan I gerne ville samarbejde. Hvad er det for initiativer, I gerne vil have, kommunerne tager? Hvor er det, skoen trykker? Måske det er jer, der sidder lidt og læner jer tilbage og ikke har været klare nok i mælet endnu? Det kunne det meget vel være, Martin, og jeg vil også gerne svare på det om et øjeblik, men jeg kunne lige godt tænke mig at tage min nyerhvervede mikrofontid her til at stille spørgsmål til borgmestrene. Og først og fremmest tusind tak for, at I vil deltage i konferencen og stille op også. Hvad kan vi forvente af konkurrence mellem kommunerne for at tiltrække erhvervsliv, arbejdspladser og ultimativt turister? Og er det et spørgsmål, I kan svare på uden at bruge ordene naalakkersuisut, landspolitiker og centralt hold? Værsgo. Ja, akissavaa. Det er en konkurrence, så først til mølle. Kan du uddybe det? Altså, jeg tror, jeg vil, immaqa akerusunneruvunga, altså, soorunalimi pingaaruteqarpoq assigiinngitsunik tamatta nioqqutissaateqarpugut kommuninngaanniit kommuninut. Kisianni aamma uaniittorujussuuvoq, tamatta innuttaasugut maani nunatsinni tamatta sullitarivagut. Aamma oqaatigerusuppara, taamatut unammilleqatigiinnerit aqqani kommunit akornanni pitsaaqutigivaa, i sidste ende, så kommer det alle sammen til landkassen, gør det ikke? Ej, det er en båd. Ja, Jens Udi aamma oqaaseqarpoq. Ja, ja. Tassa uagut unammillertariaqannginnatta takornariarsuarnik, tassa imaappoq ulikkaaratta, aasakkut tattoqittaratta. Taamaallaat una perusukkaluarparput, ukioq kaajallallugu takornariaqarnissarput, taanna soqutigersuarparput, ukiukkut arsarneqartarpugut, aamma nunarsuarmioqatitsinnik soqutigineqartunik, taannalu kommunalbestyrelse aamma akuereqqammerpaa arsarnersiorpoq pilersinniarlugu. Tassa soqutiginartoq uaniipput, tassunga iserussi imaattoq misigisinnaavarsi tusaasinnaallugit arsarneri, taavalu igalaanukarussi arsarnerit ersarinnerusumik aamma takusinnaallugit. Neriullutalu aamma iluaqutaassasoq. Taakkuupput ukiumi, qanormaa, aallerfigerusussinnaasagut takornarianut siunissami. Tassa imaappoq aningaasaliissuteqartussaavoq kommunalbestyrelse aamma avataaninngaanniit aningaasalerneqartussaassalluni. Aammalu kisianni pinngitsoorsinnaanngilarput, tassa kaavisinniartariaqaratsigu una timmisartoq aamma tikittarnissaa immaqa tusarsimassagunarsivarsi, arlaatigut ukiukkut unittassappat, Ilulissani efterspørgseli annikissappat, taanna ajornartorsiutigilertussaavarput, taamaammallu ingerlatinniaannaavittariaqarpoq assakaasoq, tassa taanna pilersikkusupparput, neriulluta efterspørgsel annertusinnaassasoq, saniatigut Diskobugtermioqateqarpugut naapooqarluta taanna, qanoq soqutiginarpoq, uagut piginngisagut aamma immaqa qanoq misigisassarsiorfiusinnaalluarpoq oqaluttuaqarfiulluarlunilu aamma qeqertalik, siulitta najugaqarfissuarivaat, tamakkua aamma qanoq tuniniarsinnaaneri suleqatigiissutigalugit pissanganarpoq, aamma oqaloqatigiillatsiareernikuuvugut taakku pillugit. Uagut ajornartorsiutigaarput aamma talittarfeqarneq, ila, umiarsuit tikikkaangamik takornariartaat talittarfik pulikkaartarami, aamma ajoreerluni. Taava siunissami tassa kissaatigisorujussuuarput talittarfittaarnissarput nutaamik, imaalluni taava soorunami aamma periarfissanik tunisisussaammat, aporfigalutigulu tattoqilluta Ilulissani tassa imaappoq tarnerput tunitarrassimagatsigu, oqartariaqarpunga taamanna, UNESCO-mut ila, illoqarfimmi sanaartorsinnaanerput killeqalerluni. Aammalu saniatigut imeqarfipput taanna, Massakkut ajornartorsiutigaarput allisarnissatsinnik kissaatigisorujugaluarparput kommunalbestyrelsiminngaanniit imeqarfipput nuunnissaa tassami eqqaanni sanaartorsinnaajumalluta taavalu ukiukkut snescooterinik ingerlasinnaajumalluta takornariaqarnermut aamma iluaqutaasussaammat una aporfik kommunimiinnginnami kisianni Namminersorlutik Oqartussaniilluta taakku akuersisinnaappata uagut piareersimavugut. Naalakkersuisut eqqaanagit, Ane, akissuteqarsinnaavit? Qujanarujussuaq, nittarsaalluaratsigu. Uagut unamminiarpugut. Akitigut. Tassa uagut isigisarput aajuna, nalunngilarput ukiut arlallit atortussaallutik kisianni unnuisarfitsigut assigiinngiiaanik pitsaassusilinnik peqalernissarput assorujussuaq kissaatigivarput. Aamma qujanartumik aningaasaatiminnik imaalisoqareertoq maluginiartarparput massakkut soqutiginnittoqartorlu. Massakkut ilaa maluginiartaratigu ilaa Ilulissat ulikkaangaarami hotelit inissat pagganneqartartut akillu qaffasittorujussuuvoq immaqa 4000 tungaanulluunniit unnuaq ataaseq. Taava oqarsinnaalerusuppugut, hej, qaaniarit 900 kroniinnarpoq uani assut unnuineq. Taava aamma makkua arferpassuit nunarsuarmi arferit tamaani takuneqarsinnaapput. Aamma Kalaallit Nunaat misigerusukkaanni Kangaatsiaq eqqaa tassa Kalaallit Nunaat, inuit, inuusaasiat, nerisaqarnerat tassa kalaallit taakaniipput. Aamma Qeqertaq soqutiginnassutimigut ilisimaneqartorujussuuvoq, nuannarineqartoq, nalunngilara arlallit immaqa maani aasarsioriartortarput taakunga. Nuanningaarmat Qeqertaq. Aammalu Qasigiannguakkut eqqaa naliittunik oqaluttuassartanik pillit. Tassa tamakkuupput uagut tassa unammillerluta ineriartortikkusuttagut. Qujanaq, takuuk apeqqutit marluk pissanganartorsuit suli amigaatigigatsigit. Ila ingerlaqqittarama Hans Egedemi issiasut apeqqutaat tusarusukkaluarpagut. Jo, tak. I har jo meget på hjertet, så mit spørgsmål prøver jeg at lave til en lynrunde spørgsmål. Der kommer en investor ind, har 500 millioner i lommen og siger, "Jeg vil gerne investere i jeres kommune." Hvad er det for et projekt, den person skal investere i? Hvad er den største business opportunity, forretningsmulighed for investorerne i jeres kommune? Så det kan gøres meget, meget hurtigt. Det andet spørgsmål, og det er kun, hvis I har tid til at fylde lidt ud, det er, hvordan kan vi øge samarbejdet internationalt mellem kommunerne? Så hvordan kan vi samarbejde mere med for eksempel kommuner i Canada? Men spørgsmålet, den bedste forretningsmulighed i hver jeres kommune. Ataasiakkaarlutit akisinnaagussigit, Mali siulliulluni nappaavoq. 500 millioner euro. Tassa 500 millioniutitit sumut tussallugit nalunerukkit, siunnersuut pitsaanerpaaq uanninngaanneerpoq, tassa nunatsinni mittarfiit takinersaat silallu pisussaq eqqarsaatigalugu isumannaannerpaaq Kangerlussuarmiippoq, taamaattumik isikkivigissorujussuarmik hoteliliorusukkuit kommuneplani suliareernikuuarput. Taava kisianni aningaasat sinneqarpata taava Kangerlussuup Sisimiullu akornanni qeqqaniippoq, aamma qaqqat qaavani hoteliliorfiusinnaasutut nunaminertaq akuersissutiginikuusarput, immaqa piviusunngorpat nunarsuarmi hotelit isikkiviginnerpaartarisassaat, taamaammat tikilluaqqusaavutit aasaru Kangerlussuarmut qaaqquakkit. Ja. Stine, 500 millioner. 500 millioner tupangaarami, ima paatsuerukkaluarpunga, saniler aperua ilumut 500 millioner oqarpa. Uagut imaat kommunimi imaat omsætninginnguarput 600 millioninnguit taakku. Nå, tassa uanga 500 millioner tunineqartuuguma, illoqarfiit Kujataani imminnut qanittunnguupput, aamma nunaqarfiit, illoqarfiit pingasut nunaqarfiillu 11-lit. Attaveqaasersussagaluarpakka, taavalu takornariaqarnermut siunissami piareersaatit, talittarfiit puttasut assigiinngitsullu tamaasa piareerlugit. Taava savaateqarfiit immikkoortortaqarfissaanni aqquserngit nutaat aamma pilersussagaluarpakka, taamaalilluta uumasuuteqarneq, uumasunut assigiinngitsunik pilersitsisinnaasut nunatta Kujataani taavalu aamma, qanormaa taasarpa, naatitanik assigiinngitsunik periarfissanik annertunik, nukissiutinik ataavartunik ingerlanneqartunik periarfissaq taanna ammaassagaluarpara. Taava neriartussagaluarpusi Kalaallit Nunarsuarmi sava mamarnersaat. Kujataani Kalaallit Nunaanni pigivagut. Taanna ilumuuittumik taanna imaat, savanngersunut, qanoq oqassuunga. Ja. Aamma taamaattumik Kalaallit Nunaanni. Kalaallit Nunaanni nersitaatigut aamma nunarsuarmi mamarnerpaapput. Taamaattumik tassuunaanakkulluunniit imaat takornariaqarnermut assukulooq inittarsaassassaqarpugut. Oqaatiginngitsuulaagara una oqaatigipallalaassavarput massakkut periarfissaq iluatsillugu. Masseturisme, takornariaqarneq amerlasoorparujorujorujussuarnik uanga mianersuutigerujussuarusuppara. Eqqarsaatigilluartariaqarpoq Arktisimiippugut nuna aserujasorujussuarmi. Taamaattumik umiarsuarpassuit Kujataani soorlu tikikkaangatta Qaqortumut, illoqarfiit inuit pingasoriaatinngorlutik, pisiniarfiit ilaasa matut parnaartarpaat, quiartortarfeerusunnginnamik. Ila, eqqarsaatissagut tamakkuupput. Aamma Hurtigruten taanna pilerinartorujussuuvoq, talittarfinni tulalluni, motoori qamillugu, innaallagissamik nunamut pilersorluni pisinnaasuusarmat. Allallu avatinnguaniittarput, aita piluunerujorujussuit qernertumik pujortut. Tamakku aamma eqqarsaatissapput inatsit taassuma suliarineqarnissaat. Qujanaq. Charlotte, 500 millioninik. Ja. Kaasarfimmioqarsinnaavoq. Sugisimavai. Takkuttoqaraluarpat. Aningaasat sumut atorneqassappat? Tassami soorunalimi 500 million annertoorujussuupput. Affai hotelimut atorneqarsinnaapput. Affai inissianut atorneqarsinnaapput. Kisianni aamma eqqarsaatigivara illoqarfimmi pingaarnersatut periusissiaqarpugut. Aamma oqariartornikuuvugut uagut maani illoqarfimmi pingaarnersami assigiinngitsunik pisoqarfiutikkusupparput. Taamaattumik eqqarsaatigivara ataatsimiittarferusuaq soorlu assersuutigalugu Reykjavikimi harpaqarpoq. Nunarsuarminngaanniit assigiinngitsut taakkunngarlutik nuna Issittut, nuna avannarliit pissusaat eqqartoriartortarpaat. Sooruna uagut nunatsinni taakkua maani ingerlassinnaanngikkigut, uffa eqqartuinermut annertunerpaartaaq aamma ukiut kingullerni uagut sermersuarput aakkiartornera pissutsit eqqartorneqartuaannavissut. Taamaattut eqqartukkat nunani allani maani pisartussaagaluarput. Taamaattumik 500 million iluani, ja, affaa immaqa hotelimut, affaa immaqa ataatsimiittarferujorujussuarmut, aamma taakkuugamik, aap, isumaqatigisorujussuara imaattoq masseturisme uagut aamma taanna mianersuuttariaqarparput, illoqarfik ineriartortittariaqarparput najugaqartut peqatigalugit, kisianni aamma tikikkuminartuusariaqarpugut aamma inissaqartitsillutalu. Taamaattumik immaqa hotelleq harpalu. Ja. Havde du lige noget inden? Ja, jeg synes lige, vi skal tage fat. Nu har vi 3 minutter tilbage. Der var jo et spørgsmål her også, baseret på den diskussion, der har været med delegationen fra Canada og Nunavut. Jeg vil lige høre, at Aluki Kutjak, hun i lokalet, is Aluki Kutjak present? You're there. Oh, that was far away. Where? In the very back on top there. Can you shout from there? I want you to tell these people, is there any way that a business person can make money on trade between Nunavut and Greenland? And do the municipalities here play a role at all? If they're a good business, they can make money anywhere. Very smart. Very, very, very excellent. But that was not a trade delegation answer. That was a journalist answer. Yes, of course. In the panel discussion earlier, I think I was trying to convey how important it is to do the homework before you come to Nunavut. So depending on the area of work that's going to take place, there's a number of regulatory processes that would have to be followed. But being able to get through all those regulatory processes, I think we're very open to business, and we would encourage having businesses in our territory that also leave a positive benefit for the residents of our territory. And I think Jens on our panel made a comment that any kind of business that is agreed upon would have a very positive impact on all. And so I think that's what we strive for when we're looking for people to come and invest in Nunavut. Excellent. Thank you so much. Det er jo et svært spørgsmål, men kan man forestille... Der er jo masser, der gerne vil lave ting og sager sammen med folkene i Nunavut, men der er aldrig rigtig nogen, der har fundet ud af at tjene penge på det. Kan man det? Tassa nalunngilarput massakkut Qalasersuup Sermersua aakkiartuinnaavippoq, aqqutillu taassuma ammartikkiartorpaa, aqqusaarsinnaaneq Canada aqqutigalugu uagutsinnullu. Taamaattumik aamma taassuma iluaniippoq Canada suleqatigilluarneqarsinnaasoq. Maanngaanniillu Nuumminngaanniit nalunngilarput Atlanthhavnerput, okay, takusaqarpugut siunissami. Kisianni maannamut ukioq kaajallallugu sikuneq ajortumik umiarsualiveqarpugut. Taamaattumik taanna assersuutaasinnaavoq soorlu Nuumminngaanniit Canadamut suleqatigiissutigineqarsinnaasoq. Fuck! Ah, for helvede. Okay, imaattoq eqeersimassapput. Det var ånderne. En dyb indånding til alle. Ja. Så vågnede det alle sammen. Ja. Charlotte, you were saying? Ja. Jeg tror, jeg har sagt det fleste. Ja. Jens Udi, taava aani, ja, Jens Udi siullermik. Aap, Aatsaannguaq periarfissaarpallaannginnama 500 millioninik investeriniaraanni Avannaata Kommunianut sikariuvoq. Sorpassuartigut ila. Taanna aamma oqaatigerusukkakku kommuni planeqaratta, visioneqaratta, hoteliliorniaraanni, takanna kisianni una massakkut inissaaleqigatta taanna aaqqittariaqaratsigu nunagissaanermut aningaasat utissaqqaarput. Tassa taanna oqaatigerusullugu. Taava Nunavummi tunngatillugu taavalu immaqa Canadamut eqqarsaraanni, una aamma soqutiginartuuvoq qanoruna ilinniakkatigut paarlaatisseqatigiittoqartarsinnaanersoq eqqartussallugu. Assersuutigalugu uagut Avannaata Kommuniani perorsaanermi ilinniarfeqarpugut. Soqutiginarsinnaavoq imaluunniit arlaannik kommuni aamma ilinniarfeqarput. Qanormitaava paarlaatisseqatigiittoqarsinnaava immaqa ilinniarnikkut. Suna soqutigisinnaavammita uatsinnut aallerfigissallugu, uagummita suna soqutigisinnaavarput taakkununnga aallerfigissallugu. Taamannak aamma inuusuttunut paarlaasseqatigiinnartarneq una pitsaaqutigigamiuk nunarsuarmioqataanermi kulturimillu aamma paarlaasseqatigiinnerugami. Taamaammat tassunga aamma qiviartoqarsinnaavoq immaqa siullertut suleqatigiissutigineqarsinnaasut nunat akornanni assersuut. Ja. Ja, qujanaq. Ane? Immaqa akilinermut tunngatillugu, ukiut 25 matuma siorna inuusuttuarannguullunga immaqa borgmesterioqqaarama Kuussuarlu ikinngutigiippugut taamanikkut taavalu taakani Kuussuarmiut Makivikkormiut timmisartuuteqaramik, Først Erikkut allallu pigalugit, taakku timmisartorsuaq ulikkaariarlugu Aasianni Rock Festivaleriarpata uagut taava timmisartut illuatungaani ulikkaariarlugu, Kuussuarmut Arctic Jameriarluta assaat nuannilleraangami. Taava tassani inuit naapikkaangamik periarfissat assigiinngitsut, kulturimut tunngasut, ilinniartitaanermut tunngasut, aamma inuussutissarsiornermut tunngasut, akunnerminni eqqartortarpaat arlaannillu ineristaqarlutik piumammata. Tassa periarfissanik ulikkaarpoq Canadami Kalaallit Nunaannullu akornanni suleqatigiinnissamut. Taava taanna 500 millioniutilik taakaniittoq. Tassunga uanga eqqarsarpunga takkunnavianngilatit, arlaannik soqutigisaqarsimanngikkuit 500 millioniuteqarlutik. Taanna sumik soqutigisaqarneri aallaavigalugit ilaana oqaloqatigiikkuttoorumaarpugut soorlu uagut kommunitsinni Aasialluunniit qiviaannaraanni itissutsit, pingaagut umiarsuit sullualu ammarpat, akunnittarfiusinnaanermut, kitaanut assartuussinermi akilsaataarujorujorujussuarsinnaasoq. Taanna niuernikkut qangali eqqaallattaarneqartarpoq kisianni annerusumik sulissutigineqarani. Kisianni tassaniippoq aamma 500 millioninik investereerusukkaanni aningaasartalik takuneqarsinnaasoq. Aamma takornariartitsinermut eqqarsaruit periarfissanik ulikkaarpugut soorlu Amerikakkunni uanngaanniillu Europaminngaanniit takornariat sukkasuumik takusassaqarlutik kaajallannissaannut aamma investeriikuttoorsinnaavutit ilaanni tikilluaqqusaarujussuarputit. Qujanaq, 500 millioninik sinnattorluta immaqa naggasertariaqassavarput. Borgmesterinnut qujanarujussuaq ullumimut peqataasinnaagassi. Pattaatilaarniarsigit. Fænomenalt. Tak for et kolossalt engagement. Tak for jeres deltagelse. Vi er ved at være nået til enden af de to dage. Vi har været på en kolossal rejse bare i dag fra Nunavut rundt i hele Grønland. Vi har også været næsten nord for kommunerne, kan man sige, i Citronenfjord. Ganske fantastisk interessant. Vi har været i selskab med iværksættere af meget høj klasse og diskuteret ikke mindre end kvindernes adgang til ledelse og ledelsesstil, hele paletten rundt. Personligt har jeg haft en fabelagtig dag. Jeg håber, tv-seerne også har haft en dejlig dag. Den var vi lige ved at glemme. Men hvor er det fantastisk at have en broadcaster, der vil følge med en hel dag og sende til hele landet. Tak til dem også. Over to you. Ja. Aammaasiit qamani issiasut nutserisuugut aamma pattaatilaarniartigit suliarujorujussuaq suliarivaat. Teknikerinnguagut aamma ullumikkut ulapingaartut, taakkua aamma qutsatissaraagut, taavalu nerisassanik aamma nerisitsisut, Mamartorsuaq nerisippaatigut ullut marluk, Katuamut qujanaq, saqqummiisorpassuarnut qujanarujussuaq. Uanninngaanniillu qujanaq. Og tak. Jeg ved godt, at nu står jeg her, og det er mig, der er forskellen mellem, vi sidder her og skal ud til en fed reception, så jeg gør det lynhurtigt. Og jo mere medgørlige I er over for mig nu, jo hurtigere kommer vi ud til drinks og mad og super godt vejr. Vi har lige klappet af tolkene, og det var absolut berettiget. Kunne jeg også lokke jer alle sammen til lige at give Maja og Martin en kæmpe hånd? Tusind tak til jer begge to, og I kender datoerne for 2024, så kan I gå ud og skrive dem i kalenderen her bagefter. Jeg vil også gerne have, hvis vi lige kunne give en hånd til Set Meetings ved Karin, og så hele vores fantastiske team for GE, som har knoklet. Og så var det jo vanvittigt lærerigt for mig lige at prøve at opsummere 2 dage her, og det kunne jeg så bruge en time på. Jeg vil i stedet for lige sådan bare trække fire pointer frem, noget som har gjort indtryk på mig. Mange ting har gjort indtryk, men lige præcis de fire ting her, kunne jeg godt tænke mig lige at fremhæve. Jeg stillede jo opgaven, da vi startede det her, hvad skal der komme ud af konferencen? Og jeg kunne jo godt tænke mig at have et par stykker papir med ud med nogle spørgsmål, vi kan stille. Hvad er det for nogle ting, der skal ske på den rejse, Grønland og Grønlands erhvervsliv er på i forhold til en vækstdagsorden? Og vi får skrevet sammen to stykker papir. En, hvad er det for nogle spørgsmål, vi skal stille vores styrende organer, vores offentlige system, vores regering, vores kommuner, og hvad er det for nogle spørgsmål, vi skal stille os selv som erhvervsliv? Det kommer der helt sikkert ud af den her konference. Så hæfter jeg mig også meget ved noget, der kom frem i går, og som blev rigtig, rigtig tydeligt. Det er, at når Grønland er klar i spyttet, så bliver der lyttet. Vi kan en hel masse inden for rammerne af det, vi er, men vi er også nødt til at tage ansvar for den rejse og være tydelige på, hvad det er, vi vil, og hvor det er, vi gerne vil hen. Og det bringer mig jo så over til det naturlige. Hvad er partnerskaberne? Vi snakkede meget partnerskaber i går. Det giver måske mening for os at udvælge, i stedet for at være super ambitiøse, så udvælger vi nogle ganske få indsatsområder, og så siger vi, at det er det her, vi skal være rigtig, rigtig, rigtig skarpe på. Og så starter vi der. Vi er, hvad vi er, 56.000 mennesker. Det var et sted at starte. Og så afslutningsvis, så gør det også indtryk på mig, når vi snakker diversitet, vi snakker ledelse. Og der var rigtig mange gode pointer for dagens event. Jeg synes, hele den her snak omkring at udvide vores normalitetskoncept for mig giver rigtig god mening. Det har noget at gøre med den kultur, vi kommer fra, men også den kultur, vi skal ind til, uanset hvor det er, vi passer ind i det spørgsmål. Det var de fire hovedpointer, jeg valgte bare lige at fremhæve. Og så skulle jeg nok have have sagt ingen nævnt, ingen glemt, fordi det var jo ikke det, der var tilfældet. Men anyway, vi vil gerne have, at I skriver i kalenderen 2024. Og hvis I tænker, at den ser lidt pudsig ud, der er nogle helt andre farver, end I plejer, så kan jeg fortælle, at det er ikke helt tilfældigt. Vi tænker grøn, vi tænker grøn omstilling, vi tænker bæredygtighed, vi tænker en lang række rigtig spændende temaer, og vi har allerede en spændende liste af folk, vi meget, meget, meget gerne vil se, hvor vi også bygger på nogle af de ting, vi har oplevet her de seneste par dage. Men I ser også, at der står både Future Greenland og Future of Greenland. Og det er, fordi vi er så ambitiøse nu, vil vi ikke bare holde én konference, nu vil vi faktisk holde to. Så vi holder vores almindelige Future Greenland-konference for de voksne over 2 dage. Og så kunne vi godt tænke os at starte dagen før og have en halvdagskonference, hvor vi trækker på nogle af de samme spændende ressourcer, som vi kan trække ind til selve konferencen. Og så holder vi børnenes og de unges konference. Jeg kan godt forstå, hvis det er svært for børn og unge og studerende at komme ind og sidde sammen med os herinde. Vi snakker om nogle andre ting. Mange af os skal jo ikke leve lige så længe med konsekvenserne, som de her unge mennesker skal. Så vi kunne rigtig godt tænke os at invitere dem ind til en halv dag af inspiration og dialog. Og når vi så møder ind tirsdag morgen, så kan de jo passende fortælle os, hvad det er, de synes, vi skal sætte fokus på, for det er jo dem, der skal leve med konsekvenserne. Godt. Og vi har snakket tolke, og vi har snakket forskellige sprog. Og det har været vanvittigt flot og vigtigt, at vi kunne gennemføre en konference på tre forskellige sprog. Og jeg vil egentlig slutte dagen af her med en sproglektion, også lidt om, hvor galt det faktisk kan gå, hvis ikke vi får helt styr på udtalen. I forbindelse med det, så har jeg tænkt mig at lave en Martin Lidegaard, som det hedder så, en selfie fra scenen. Og jeg skal bruge jeres hjælp, så kan jeg lokke alle til at rejse sig op. Og vi skal have den ene arm op. Og vi skal sige bye. Bye. Og her kommer alvoren. Man skal sige det ordentligt, ellers så ender vi i den situation. Tusind tak til jer alle sammen. Der er mad og drikke ude foran. Vi ses i 2024.